Filipenses 4:7. Amado, la clave no es esforzarse por escuchar, sino descansar en su amor. Cuando te das cuenta de que Abba Dios te ama perfectamente, puedes acercarte a Él con valentía. Hebreos 4:16 nos dice: acerquémonos, pues, confiadamente al trono de la gracia, para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Dios no está lejos. Él está tan cerca como tu respiración. Su espíritu vive en ti, siempre listo, para guiarte, consolarte y hablarte. No tienes que perseguir su voz, solo inclínate hacia su presencia. Abba